Simba Arati is not against omosike Matiang'i. Amang'ana aya iga moroche ng'a if you are not working with Matiang'i then you are not part of us. Aba na abanto batagete konyora amabera kobwaterera ekoti ya Matiang'i bakerwa chikura nonya nekero batari performer, bataroseti para sobo, batabegeti mache sobo, batakoreti kende gionsi kegokonya abanto babo bare omesigo. Bagotwara chibesa chia CDF batumeka ase amang'ana ye process yokorosia print blueprint papers, bagoitorwa chibesa chie county bakorera ba enrich some of these members of parliament who wants to sail to the next election rahisi aba na abanto batari performers ase chiconstituency chiabo. Mheshimiwa Muinga, ngani tuirane maiga enkwana gwakwanire onyebeke buya ase omogusii. Governor Simba Arati is not against Doctor Fred Matiang'i. Erera. Simba Arati nochekie clip Simba Arati oinviteti we are we have our loan ntobwate akaeri gaito ntobwate eye ekaeri gaito tokooni is the founder yogoreta Matiang'i to the people. Simba Arati when he was in opposition naende bare amo na Raila bare bagopinga eserekari eye iga nere ochiranete korwa ase akorokwa ng'a Mai Mahiu ekero Matiang'i aria aminyokigwe abwatirwe airwe CID headquarters bakaenda na Raila mpaka bwoye ekero omosike Matiang'i ateirwe emerango chinyomba you know Raila had power chinguru ekero aorokire ase gete nonya na egovernment nkotegerera yarenge baka bakaigerera omosike Matiang'i nonya ochete koba riri ko kobwatwa gocha koba released at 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 night lakini mbatemete buna barabwo upinzani koegerera omwana obo simbachete ase Matiang'i ase ase Raila ng'a koranche babwatire CS there is no way Simba Arati aragende against our son. Lakini at the moment abagusii baminto Simbarati is the governor igo mwamochorete abakorere egasi iga agoteba ng'a eng'ombe kera akamu tiga ekamu netware esiorori yakere ense kagicha barabwo barusie makeime tiga torarusie ororo there is enough time chiogokora ecampaign and there is another time chiogokora development Simbarati tarenge konyara gotwara Cancer Centre eria inche nkobara igoro iga aria, onye tari obosayansi borigiri inse y'emesa. There was no member of parliament ochiete mpaka broad based buna yachete, nario oroche Cancer Centre yachire second floor. Buna abachumba aba barenge ororo aba nko blame bono iga, bakoroka chispokesman spokesman Trans Trans Nzoia, batari koba spokesman iga ase ito Gusii, batabware bareteti housing project. Simbarati nere ochiete oragate ng'aki chibesa echi iga chiachagete engaki y'ongwae. This money is in central bank. Gaki toe percentage eng'ana iga, tiga koyiallocate to the national budget, toe percentage eng'ana iga. Bakategerera bagategerera bakanyora there is a reason. Chibesa chiria chikaba released about 250 million, kagere Nyamwaro naro taibo? Around around there. Chiga chibesa chiria chigachaka egasi eye. Yes. Bono iga, iga nyomba eria teri koirwa bokalenjini, teri koirwa boikoyo, netigara buna egotigarera ekabira eria, it will remain to be ours. Simbarati origirie enchera yogotebia omo president eye iga, aba nkong'u ase nare eko ekoteba ebinto bitari koba. Lakini simba gotaka keria gekoba marogoba, tatageti keria ge ng'a agokwana ng'a keganye ng'a tutatenda tutatenga, hapana. Simba atagete biria bikoba, ochire omosugumire bono egetii giasuneka kebe, estadium mwatebire ng'a nkoegwa 900 million, otebire kiang'o nkoba kere ege gechi nyambera nkoagachwa ere, amo na binto binde. Ebinto ebio atebire, omocontractor o nyambera ndoche ng'a is lazy, ebaretete omonto ore poor, oyo otaracha mbili, ere ochakire egasi. Oyo bwa egetii ki'endege, igoro abanajeshi mbarenge ororo. Estadium mbachete baka identify, so by next week okoba epresident ere abe around, mbateme bakore kende iga gekorokia omogusii ng'a egento giachakire. Igo ntagete gotebia abanto ng'a when good time come, chikura nchirigigwe iga gusii amo na omosike Matiang'i na abande ba benanteti ase Matiang'i, chikura nchikorwe chikoreta omogusii amo. Tari edirection eye iga abanto gete batekire eposition naki, ng'a intwe tiga tobere ase Matiang'i ng'a eyio intwe Matiang'i B, na eye tiga tobere ase Matiang'i eyio Matiang'i A, okwo tari gokonya omwana oito. If we have 1 million votes, tiga chikura chiaku 900,000 to Matiang'i from Gusii region. And.